I te wā i Waikaremoana, e ora tonu ana tō mātou kaumātua, Te Rangihau. Ko tana wahine, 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 waiata. Nō reira, he mōhio ki te kimi rangi. Ka tīmata mai māua, he rangi tāna kei tōna hinengaro e, e rongo ana i tana hinengaro. Kua kei te kimi kupu hei hoa mō te rangi. I te nuinga o te wā ko ngā kupu anō te tuatahi, ka uru mai ai te rangi. Koira pea te māmā, ko ngā kupu anō te tuatahi. Ko te rangi hoki ka taea te panoni. Engari ko te kupu, ka ngaro ō kupu ki te, ki te hāngai ko te rangi te matua. Mēnā kei te pīrangi ko tō o karere, ko ō kupu hei karere ki te ao, ka kāti. Puritia ko te kupu. Ko, he māmā te, te panoni i te rangi. Kura au e kī nei ki te whare mako, kei te kī mai, kare i te rangi. Kia atu, panonihia te rangi. Kia mau tonu ai ō kupu.